Олох балысханнык сайдар кэмигэр үөрэнээччилэр олоххо бэлэмнээх IT-программаны баһылыырга үөрэтэр сыаллаах «Точка роста» кэбиниэтэ Дьугаан ыстырабаатынан Кэнтик орто оскуолатыгар аһылынна. Сайдыы түргэнник, үрдээх түргэнник барар, онон оборудованиены эмиэ саҥардылла туруллуохтаах. Онон буолана бу центрдар самый арыллыбыттара диэн только начало, потом идет будет идти развитие дальше. Аныгы технологиянан толору хааччыллыбыт икки кэбиниэккэ Үөрэнээччилэр сонургу көрөллөрө элбэх. Ол курдук саахыматтан саҕалаан 3D принтеригэр тиийэ баар. Оннооҕор оскуолаҕа олорон виртуальнай очко нөҥүө аан дойдунан аарыхтара араас интэриэһиргээбит түмэллэрин эмиэ көрүөхтэрин сөп. Бу буллаан биһи оскуолабытар старт буолар. Биһи манан тохтообокко дальше сайдан, даже дальше оборудованиебытын бэйэбит даҕаны булунаммыт дальше сайдыахтаахпыт. Оҕолорбут төһө да дэриэбинэҕэ олорбуттарын иһин аныгы киин куорат Россия куорат тарын кытары тэҥҥэ тэҥҥэ хайдыахпыт, тэҥҥэ үлэлиэхпит диэн баҕарабыт. Кэлиҥҥи кэмҥэ кинигэлэри, учебниктары электронныйга көһөрүүлэтэ күүскэ барар. Онтон туора турбакка Кэнтик орто оскуолата Библия блогер бырайыакка оҕолору дьарыктыыр. Манна үөрэнээччилэр интернет ситимин нөҥүө кинигэни ааҕарга, таптыырга уһуйуохтара. Мин Библия блогер диэн проегы наһаа сөбүлээтим. Наһаа үчүгэй точка роста диэн тугу арыйбыттара. Например, эти тугу биһиги устубуппут эти свеча памяти уонна Тесай вороном. Бу курдук оҕону эргиччи сайыннарар кэбиниэттэр сылын аайы иккилии оскуоланы хабан 2024 сылга диэри уон үөрэх кыһатыгар арыллыахтара. Александра Григорьева, Василена Федотова, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.